Tēnā koutou tamariki mā. Kei konei mātou ki tētahi atu wāhi hī ika, ki Ahipara. Nā, titiro. Ā, kei runga mātou i te reanga tuarua o, o te mate karauna. Ā, i konei, ā, i runga i tērā reanga, ka taea te haere mā runga poti. Ā, nā, kei konei mātou, ahau me oku hoa, E, e muri rā, kei mua au e kōrero ana ki, ki a koutou, uh, engari e whai ake nei ka whakaatu ki a koutou me pēhea te whakarite aho uh, mō te poti. Uh, ētahi um, kupu tohutohu hoki, uh, kia whakatūpato hoki, me mau koti haumaru i ngā wā katoa, i a koe i runga i ngā poti. Ā, he whakatūpatotanga tērā. Hei reira pea ka kitea tō motuhake. They say aho. Aho. Matau. Matau. Makihea. Makihea. Hononga. Aho. Aho. Taua. Tikina koe i tō aho kia āhua 2 mita te roa o te aho. E rua ngā kumenga. Tō kuti kuti. Kutia. Kuti kuti. Kuti. Ne. Tēnei taha, ka tikina i tō taputapu hononga here. Ne, ka whakamahia i tāua um, here i whakaatu ki a koutou. So e ono ngā wā, huri i te aho pēnei. And then whakahokia ki roto i te kōhao ki raro rawa. Pēnei. Katahi ka kūmea, āta kūmea. Kotai. Ai. Makihea. Makihea. Mm. Kotai. Kia piri kaha. Tēnei. E, tēnei taha ka hono ki tō makihea. Makihea. Hara he mea just herea kia kaha, kia piri. So tāku, Tāku. pēnei nā. Nā. Kia kaua e taka. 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 Ne, pērā. Tētahi, pēnei. Pēnei. Ane. E rua ngā, um, ngā matau ka herea, so, ko te mea, ko te mea tuatahi, ka huria pēnei, ka pā i ngā rārangi e rua, ne, tēnei taha, Pupuri ki tō māngai. Pēnei. Pēnei. Ka whiria pēnei na. E whā ngā wā. Toru. Whā. E whakahokia tēnei mea ki tō māngai, ki waenganui. Pērā. Ki tō māngai anō. Ene āta kumia. Ne? Ka pera. Mahia e, kia rua o era mo tō aho. Engari, tengari, ngari te kore. Na, ki a koe e rua. Rua. So, mai konei. Ka pēnei, ka pupuri pēnei. Ka purua ki roto i te kōhao o te aho, o te matau. Ka hokia ki waenganui i ngā rangi. Rei. And kumia! Ne. Tērā atu. Ko tā koe te mahi? Oh! Ai. Ai. He, karo. Turakina. Nui. Tēnei. And kōti! Kōti! He aho mo tō katira mā runga poti! Woohoo! Poti! Ā, anō nei o te makihia, ā, kia rima, kia whā rānei ngā, te taumahatanga, te, ā, te kupu Pākehā ko te ounce, nē? Ā, ā, mō raro kia kore e, ā, te tai e tango, ā, kia haere tōtika ki raro i te poti, kia kore e, ā, whiriwhiria ki waenganui i ō hoa, nē, i ō rātou aho. Anō nei hia nau te kite i a koutou e whakamahi ana i aua aho, ā, te whakaatu mai i tā koutou ake aho hoki, ā, kia ako mātou katoa me pēhea te whakarite aho, te haere mō te hī ika. E raka e, e hoka koe, e roha ra o parirau e rere, Tūhuratia te ao mārama, ngā hura te marea e wawana. E raka, whakatōmenetia te ao. Ko te tūmanako e pai haere ana tā koutou noho ki tō koutou, ki tō koutou whānau. Um, ai, kia kaha koutou, kia māia anō nei, uh, tono mai ētahi kiriata, kia au i a koe e haere hīika ana me tō whānau. Waimarie mātou kei ngā taha e rua, ka taea te hīika, te ruku, aua momo mea katoa. Ka kite!